Dende o Centro Comercial Urbano Zona Monumental presentaron esta mañá a primeira edición da Laconada de San Sebastián, unha cita que ten como fin volver a recuperar o ambiente e a festa que se vivía na Boa Vila, coa celebración do seu patrón e como preludio o Entroido. Como coincidía con sábado, se buscó la forma de hacer un fin de semana con celebraciones y se buscó también un poco darle un soporte histórico. Recordar que se llamaba tradicionalmente la primera gran fiesta del año, a la fiesta de San Sebastián, era el primer festivo así destacable, y que es la antesala un poco del Entroido, la antesala del carnaval. Para isto son numerosos os hostaleiros que se involucraron con esta primeira Laconada de San Sebastián, en concreto 26, 21 da zona vella e 5 do extrarradio. O que farán dende estes locais é poñer un cartel identificativo co produto que oferten durante o sábado e o domingo vencellado co lacón. Ahora tenemos la variante de la empanada de lacón con grelos, que está deliciosa, el lacón prensado, o sea, participan restaurantes para lo que es el menú en sí y también para lo que es la tapa. A festa de San Sebastián foi celebrada tradicionalmente como antesala do Entroido. Dende esta entidade teñen como fin recuperar esta tradición e ambiente festivo que se respiraba na Boa Vila durante esa xornada. Pero nosotros, nuestros antepasados se comprometieron a celebrarlo y nosotros hemos buscado una forma de celebrarlo que es a base de lo que le gusta a todo el mundo. Estas fiestas suelen tener la garantía del éxito porque son de papada. Y entonces, bueno, lo que hacemos es una propuesta para papar todos. Dende a organización están satisfeitos coa acollida que tivo esta primeira edición da Laconada de San Sebastián, unha cita que se celebrará durante esta fin de semana os días 20 e 21 no horario que cada hostaleiro considere oportuno. Y la acogida ha sido bastante aceptable, bastante buena. En un principio, pues eso, viene acompañado un poco por una asociación maravillada que va a animar un poco las calles, que son los de Cantos de Tabernas, y le van a dar un poco la parte lúdica un poco festiva. Y un poco es la propuesta que tenemos para este fin de semana, el 20-21 de enero. Música, festa, gastronomía e tradición daranse cita nesta fin de semana en Pontevedra con esta primeira edición da Laconada de San Sebastián.